Pamiarsa sinareng sami, kawéntenan basa identik antuk kawéntenan dialék. Dialék inggih punika varian ring basa. Ring Bali, iraga uningin makudang-kudang dialék, contonyané dialék Jembrana, Buléléng, dialék Badung, miwah sané lianan. Pangucapan basa sané kaanggén ring variasi dialék, wénten sané nganggén basa Bali kasar, basa Bali alus, basa formal miwah nonformal. Ring Bali, sajeroning iraga mabebaosan wénten sané mawastanin anggah ungguhin basa utawi tingkatan basa, inggih punika basa Bali kasar, basa Bali madya, miwah basa Bali alus. Nanging, napiké basa sané kasar punika nénten becik yéning iraga ritatkala mabaosan kaanggén mabebaosan? Iriki iraga jagi mangulas ring gatrané puniki. Basa Bali inggih punika basa sané patut kalestariang utamanyané ring Pulau Bali. Ring aab jagaté sakadi mangkin, kawéntenan basa Bali pinaka basa ibu nénten sakadi dumun. Ring aab mangkin, akéh krama Baliné nganggén basa pergaulan utawi komunikasi nganggén basa Indonesia, lan jarang nganggén bahasa Bali pinaka basa utama. Antuk punika, mangkin para pangadeg konten kreator Bali ngaryanin wadah utawi genah sané anyar antuk pelestarian basa Bali. Silih sinunggil konten sané kakaryanin olih Jerry S. Jerry S pinaka silih sinunggil konten kreator sané prasida ngaryanin wadah utawi genah antuk pangenalan basa Bali ring konten mabasa Bali nganggén dialék Buléléng, sané prasida ngawinang masyarakat terhibur. Kalau nama asli tetap nama Bali, Komang Suardika, tapi nama panggilan Jerry S. Nah, kenapa harus berisi es? Karena suasana panas bisa menjadi dingin. Ring konten sané kakaryanin olih Jerry punika makasami nganggén dialék Buléléng, sané terkenal basa kasar. Krama Bali sané magenah ring luar daérah Buléléng, pastika nganggep basa Buléléng punika basa nénten sopan, yéning kaanggén berkomunikasi. Nanging, ring konten sané kakaryanin olih Jerry S punika nganggén dialék Buléléng, wénten daya tarik sané prasida ngawinang masyarakat terhibur. Tur prasida nyihnayang yéning basa Buléléng punika kasar dalam pangucapan, nanging tegesnyané nénten kasar. Tapi beli selalu mengangkat tema Buleleng itu tidak harus memakai kata kasar gitu lah. Kadang-kadang orang kan bilang Buleleng kasar gitu loh. Kita kasar pada tempatnya. Kan kalau di konten lain sama di keseharian itu sih sebetulnya biar masyarakat tahu lah bahwa masyarakat luar ya sebenarnya kayak di luar daripada Buleleng biar nggak mengira bahwa Buleleng itu kasar-kasar gitu. Sebenarnya kasar di mulut tapi baik di hati ya gitu. Eh, Beli, tingalin ya to né liwat pisan to. Asal ngeliwat, sing tojong matlubian bungotné. Nyai betawa-tawa, terus papak di rambang, Nyai. Bes saja né, Beli. Asal ngeliwat, mana ge malu né, né nyapatin. Nyese kodak. Ya minta beten biu, bumi linggah ajak liu. Ada kéné, ada né kéto, di sebentuk rembaga. Ajaan, Beli, ajak awaké nak aluh. Kenyem ya koné, awaké kenyem. Nyebeng ya koné, awaké nyebeng. Macapatan ya oké, sing macapatan ya santuy. Masih ya terus meragatang jet ketel. Simpel kan? Yéning pirengang, dialék punika pastika kasar. Nanging dialék punika madué cutet utawi teges inggih punika, kita hidup di dunia ini tidak pernah lepas dari orang lain. Jangan menghiraukan hidup orang lain dan tetap urus diri sendiri. Punika pinaka cihna basa Buléléng punika kasar di mulut nanging artinyané baik. Lianan ring punika, konten mabasa Bali sané kakaryanin olih Jerry S nénten ja antuk hiburan manten. Nanging, konten sané mamurda Bang Jago prasida ngamolihang dampak positif sané prasida ngawinang masyarakat sadar yéning keselamatan punika pinih utama. Selamat pagi, Abang. Deket, Pak. Deket, pang kondong, deket. Bukan itu. Helmmu mana? Deket, Pak. Maskermu mana? Di rumah, Pak. Orang dekat sini. Orang saya suruh beli tempe. Surat-surat SIM bawa tidak? Ada, Pak, ada. Di rumah, deket kok, Pak. Kamu tahu Polres Buleleng sedang melaksanakan giat Operasi Zebra Lempuyang 2020 yang dilaksanakan pada tanggal 26 Oktober sampai dengan 8 November 2020. Kamu tahu? Bah, gimana Pak Pol ini? Saya orang beli tempe dekat, Pak, bukan beli tahu. Keselamatan itu tidak memandang dekat jauh. Jadi saya sarankan Abang ambil kelengkapan dulu pulang. Mumpung dekat kan? Makan orang, Pak. Gimana, Bang? Ya. Kecil. Abang jago meluncur. Ada-ada kayak ini polisi nih, rahasia lempuyang. Ini awaké beli lempuyangan. Né ba gara-gara cai né jani awaké né, sampai kepeteng cai kalih cai né. Cing STNK né, di masker né, STNK bakat helm ya, di cik ada helm ini. Wih, ini apa? Yé. Yé, Pak Dot, patroli. Gimana? Deket kan? Wih, kenyel tiang, Pak. Nyal-nyal gati baes tiangé, Pak. Capek ya? Nggih, capek nih. Oke, makanya ketika Anda berkendara, lengkapi diri Anda demi keselamatan. Oke? Nggih, suksma, Pak. Suksma banget nih. Ring konten punika pinaka cihna bahasa Bali punika prasida ngemolihin dampak sane maguna yening kaanggen hal sane positif. Lianan punika wenten konten sane kakaryanin olih Jerry, wenten perkara rumah tangga. Konten puniki kakaryanin krana tema perkara rumah tangga punika durung wenten sane ngaryanin tur ring konten punika wenten piteket sane positif. Sane prasida dados gambaran antuk generasi ring aab jagate mangkin, yening kehidupan rumah tangga punika nenten aluh. Ah, kéngkén, kéngkén, ah. Amun bedot jadi mara mulih mara cai ngedengang cunguh. Ngoban cai né, aku terenyak, aku terenyak. Aku terenyak, wak kenyel, wak kenyel, kendang. Ya kéné unduké, nyai ya sing cocok kok dadi penyanyi lo. Tukang suling mana cocok. Maksud beliné? Saja nih nyai, ya bekenyan. Bisi bujuh ya bungut ini. Ini cetak, ketang bungutnya lo. Loh. Anaké ija? Anaké deh ketakonang. Awaké sing iseng. Eh, alah nyebang nyai. Sangkala awaké nakonang panaké melali ija. Nah, panaké melali. Nah, kan. Silakan melali kamar. Beli. Saking gatrané iwau, iraga prasida uning yéning bahasa Buléléng pangucapannyané sané kasar, nanging prasida kaanggén nguningayang informasi sané positif, lan prasida katrima olih para janané. Sakadi payuk prumpung misi berem, jangan pernah melihat sesuatu dari sisinya saja, namun pahamilah makna dan isinya. Asapunika gatra sané prasida titiang aturang ring rahinané mangkin. Titiang, Putu Sutinayanti, titiang puputang gatrané puniki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.